Gokere gitambukiro gie serikali kiogosira abagotu abatari kwenyara na boigo baria bari no borema gwetera umurubirio oinwa jamii kurende nigo baborire serikali anno morai bwense kwaneke bunanko bainyarara singencho yoko egenderia nigo bamugania anene gotiga gutumika enibe nyinge ase chinkwana chiokoigwana hagati yobomo bwa Azimio la Umoja na boigo Kenya Kwanza asibamuganire gutumika enibe yo elinde gokorera Kenya amagenderero ngwa kere president yitumbi yamono nandi mbiyamono asega asindo jagende takora ya inua chami ntogo geta asengeje nagende takonyo botaka bwaringa saba gotu na asebira mabyeto binyoire kugwa mono serikali chietire egento nari kuburio president yitunkiringa na into abatiriwa ntobwato bokongu president yitu ekero tokobekana na bana gisukuru bona igatuasinyirupi tuasinyirupi buna bana bago join university tuasinyiruga kimurayo itu kware gwancho tororera mabira no chibase chigo chigosoko chisoka ngambwango chitokonye nande oinyore abana baitomba bwate mechanda abao oroja batiriwa baita bange bakure twagwatira bari uchibesa batigira abana bachandikete twakiriwa omane twasumbukire twabire chiama mutuka mange gatogote umwaka president Ruto atuinyore na utora ngambia mono ekiara tuamine kira abantu bwate sukuru ntubwatire matoko nyira abana baitu tokonye bwana Ruto ani muntu mungaini ase amagendera gokora asikenye ngima na intu na IDPs atuinyore abekase programu na intu ni batore na abana baye barie banda gokonya na intu atokonye atuinyore ase programu yaito amangana yebina buna mangana akonya gokwane rungae KICC nini Ruto nani Karonso kina ichunga babwate president mangana ita gotokonya koranje ayeno monto mangain no maite kioko kona koranje Rusia mangana yebintu bine bikonya abantu ejine kibasi cy'abakenya kigusalika kangu cyatokonyire kitokonyera abana baitu kitokonyera uchumi